Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, ketemu lagi dengan saya Hilda di channel Rasa Oke. Si Tuan mau beli. Laris pisang gorengnya. Belum ada lagi, Bu. Goreng. Rame. Ya, nggak apa-apa lah. Ya, sama aja. Satunya gitu. Iya. Bukan 10, 13. Jatuh. Biasa setahun aku aneh ya. Kalau sejak aku pakai negara soalnya. Hah? Negara kayak oh iya enak itu. Mulai selalu awas pokoknya mas 20.000 sama ini lah Bu. Iya. Ya. Oh, makanya aku pengen bungkus dia wis soalnya. Ini ambil aja bungkus ya. Yang ini loh. Enggak apa-apa. Nyemplung ke situ-situ, mateng situ-situ. Apa cari Mbak Lia? Bareng aku bruno ya kok kagol ya. Bandit to ya. Barengnya juga Pak Mas. Sampai goreng iwing enak ini mangan ini bareng-bareng ngono. Kok biasanya bareng kok Pak. Ngono iso. Biasanya langsung wis. Aku lumpia telu. Pisangnya satu porsi berapa? 5.000. Iya, coba. Nah, ini dia pisang goreng yang tadi, pisang goreng crispy. Ini ada butiran gula palemnya. Ditaburin gula palem tadi tuh. Jenis pisangnya ini dia pakai pisang kepok gitu. Manis. Ini juga crispy. Terus menggunakan nih taburannya tuh gula palem nih kayak gini. Ini nih gula palem. Tuh, crispy. Pakai tepung beras, tepung terigu. Ini campur baking powder kayaknya jadi agak ngembang. Sekarang kita coba pisangnya. Ada gula palemnya nih, ditaburin. Bismillah. Nah, ini
Ini pisangnya pakai pisang kepok ya. Tepungnya crispy gini kayaknya pakai tepung beras campur tepung terigu. Jadi seperti ini. Enak. Akhirul kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.